selvfølgelig meget chokeret over, at der kan forekomme sådan en situation. Taama alianartigisumik pisoqarsinnaanera soorunami quersaarutigisorujussuuara. Arnaq 23-nik ukiulik annertuumik innarluuteqartoq sianigineqarani naartoreerluni ernereersorlu innarluutillit illersuisuat taama qisuariarpoq. Marlunngornermi Sitsip arfernganni TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nutaarsiassat allat tikitsinnagit ullut kingulliit sammisarput aamma qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Pisoq ilungersunartorujussuuvoq, taama pisoqarsimanngisaannartussaagaluarpoq. Qaqortumi annertuumik innarluutillit angerlarsimaffianni Ivaaqqami najugaqartoq arnaq inuusuttoq 23-nik ukiulik kinguaassiuutikkut atornerlunneqarsimagunarluni sianigineqarani naartusimalluni ernereersoq innarluutillit illersuisuat taama qisuariaateqarpoq. Sakkortuumik sumiginnaasoqarsimasoq taanna aamma isumaqarpoq. Ivaaqqami pisimasoq innarluutillit illersuisuata Anja Hynne Nielsenip ilungersunartorujussuunerarpaa. Det er meget, meget alvorligt. Det er jo for det første en forbrydelse, men for det andet så er det jo også retssikkerhed. Ilungersunartorujussuuvoq, siullermik pinerluttuliorneruvoq, aappaattullu innarluutillit inatsisitigut illersugaanerat inuiaqatigiinni sumiginnarneqarpoq. Pisoq innarluutillit illersuisuata aamma quersaarutiginerarpaa. Jeg er selvfølgelig meget chokeret over, at der kan forekomme sådan en situation. Taama alianartigisumik pisoqarsinnaanera soorunami quersaarutigisorujussuuara. Innarluutillit najugaqarfianni Ivaaqqami arnap inuusuttup naartunera sullissisuisa arajutsisimammassuk innarluutillit illersuisuata aamma tupigusuutigaa. Så er der jo også tale om en række svigt, som er sket. Pisup pinerani tulleriiaannik sumiginnaasoqarsimavoq, kisianni aamma qaammatini qulingiluaassagunavissuni naartunerata paasineqarsimannginnera kiisalu naartunerata nalaani ersiutaasinnaasut arlaannaataluunniit qisuariarfigisimanngimmatigit. Have symptomer, uden at nogen reagerer. Taama sakkortutigisumik pisoqaqqikkunagu qanoq sulerisoqartoqarsinnaanersoq pillugu innarluutillit illersuisuata naalakkersuisoqarfimmut paasiniarlugu saaffiginnissutigereersimanerarpaa. Det er meget ubegribeligt, at en Annertuumik innarluutillip taama pineqarsimanera akueriuminaatsorujussuuvoq, kisianni aamma naartunerata arajutsineqarsimanera qisuariarfigineqarsimannginneralu. Taamaammat sutigut tamatigut alianartorujussuuvoq, imminut illersorsinnaanngilaq oqalussinnaananilu. Taamaattoqarsinnaaneralu akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq. Ivaaqqami pisimasoq sukumiisumik qulaajaaffigineqartariaqartoq kiisalu ulloq unnuarlu angerlarsimaffinni allani taama pisoqariataarsinnaanera sukumiisumik misissuiffigineqartariaqartoq innarluutillit illersuisuata politikkerinut aamma noqqaassutigaa. Jeg håber, at der bliver taget rigtig godt hånd om kvinden, og at Neriuppunga arnaq inuusuttoq isumagineqarluassasoq pisariaqartitaanillu ikiorneqarluarluni. Suleqaterput Qaqortumiittoq Jørgen Simeonsen maanna attaveqarfigissavarput. Jørgen, illoqarfimmi taama pisoqarnera innuttaasuni aalassaatigineqarsimassaqaaq? Ja, tassa taamaappoq. Tassa ilanngutassiami innarluutillit illersuisuat assigalugu tassa aamma Qaqortoq imatut inuttoorsuunnginnami tupaqqapput, quersaaqapput, aamma taamatut pisoqarsimasinnaanera ilimagisimanngikkataaramikku aamma una ulloq unnuarlu angerlarsimaffik sulisoqarmat, paarsisoqarmat tamakku innarluutillit tamannarpiaq ilimagineqarsimanngilluinnaraluarmat tupaqqapput. Qanoq malugisinnaaviuk taamatut tupaqqanera nunaqqatigiit? Tassa pisoq pereermat sapaatip akunnerata naanerani sapaatiummallu ilaqutaasut pisimasoq Facebookikkut saqqummiuppaat, taannalu assut oqallisigineqarpoq maani Qaqortumi innuttaasuninngaanniit, oqaasit sakkortoorujussuit ilaatigut allattaqattaarpaat, taavalu aamma tupaqqanertik taamatut saqqummiuppaat. Taavalu aamma aqqusinermi inuit naapittakkakka ilaatigut aamma tupaqqanertik soorunami ersersillugu upperiuminaatittorujussuuaat taamatut pisoqarsimanera. Ivaaqqami allani aamma najugaqartoqarpoq, najugaqartut ilaqutaat qanoq qisuariarpat? Ja, tassa una Ivaaraq ulloq unnuarlu annertuumik innarluutillit angerlarsimaffigivaat, tassa sinerissaminngaanniit, Tunuminngaanniit, avannaaninngaanniit, kujataaninngaanniit allaninngaanniillu taakani najugaqarrapput. Taavalu ilaatigut KNR-iminngaanniit oqaloqatigisarput tappikani najugaqartumik aamma panilik aqqut siullerpaaq atorlugu Qaqortumukarniarpoq, isumaalittorujussuuvoq tamakku pisimasut sakkortummata, taavalu aamma panini qulakkeerusuppaa taamatut pisoqarsimannginnissaa. Innarluutillit angerlarsimaffiat Ivaaraq aamma eqqartorneqartorujussuuvoq. Qanoq taakkua nassuiaateqarpat? KNR-iminngaanniit oqaaseqartinniaraluarparput tamanna suli iluatsissinnaanngilarput. Tassa neriuppugut soorunami pisimasoq oqaaseqarfigissagaat, aamma pisussaaffigamik taanna oqaaseqarfigissallugu neriuutigiinnassavarput taanna qisuariarfigissagaat. Suliaq eqqarsaatigalugu pisussat tullii suuppat? Ja, tassa una pisimasoq politiinit paasiniaaffigineqaleruttortoq malunnarpoq. KNR-iminngaanniit aamma politiit suliaq sumut killinnersoq pillugu paasiniaaffigisaqattaaraluarparput. Kisianni aamma tamanna suli iluatsinngilaq. Paasiniaaleruttornerat ilimanarpoq. Soorlu ippassaq Naalakkersuisuni ilaasortaq Qanoruumi oqarpoq. Tassani piffissami taassuminnga arnamik inuusuttuaqqamik 23 ukiunimmik tassami taakkua ilagisimasaat tamarmik misissuiffigineqarnissaat taanna naatsorsuutigineqarsinnaasoq. Nunatsinni inoqarfiit pillugit maani Ilulissani aqagu septembarip arfineq-aappaat aallarnerfigalugu ataatsimeersuartoqalerpoq. Iliuuseqarsinnaaneq siunertaralunga aamma. Naalakkersuisunut ilaasortat, borgmesterit, atorfilittat, kommunit najukkani ataatsimiititaliaasa nunaqarfinnilu aqutsisut sinniisaasa illoqarfinni minnerusuni nunaqarfinnilu pissutsit unammillernartullu oqallisigissavaat. Nunaqarfinni illoqarfeeqqanilu eqqakkat imerpalasut eqqagassallu nalinginnaasut passunneqartarneri, aqquserngit, inissiat taakkualu peqqissutsimut sunniutaat qanoq inissisimanersut. Tamakkua nuna tamakkerlugu najukkanilu politikerit taavalu atorfilittat Ilulissani aqagu aqaguagulu naapikkunik oqaluuserisassaannut ilaapput. Ilaasunik angallassineq pillugu kiffartuussinermut isumaqatigiissutit oqaluuserisanut ilaassapput. Atugaanerisa. Isumaginninnermut suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoq Jess Svane ataatsimeersuarnissamut aggersaasuuvoq. Nunaqarfiit illoqarfiillu mikinerusut ineriartoqqullugit pitsanngorsaaviuqqullugillu sumiiffinni pineqartuni anigorniagassat ataatsimeersuarnerup kingorna ukkatarineqarnerulerumaartut taassuma neriuutigaa. Danmarkimi kalaallit pillugit kalaallisut oqaatsigut atorlugit raatiukkut imaluunniit nittartakkakkut tusarnaagassiorluni aallakaatitassiorusuttunut aningaasaliisoqarpoq. Danmarkimi kalaallit ataasiakkaat kalaallilluunniit soorlu tusagassiorfiit peqatigiiffiiluunniit aningaasaliissutinik tapiffigineqarnissamik qinnuteqarsinnaapput. Kalaallisut Danmarkimi raatiukkut aallakaatitsinermik 2022-miit 2025 ilanngullugu suliniutinut agguarlugit atugassat 7 millioner koruunit illikartinneqarput. Ukioq mannamut 500.000 koruunit tunniunneqassapput. Qinnuteqarnissamut immersugassaq danskit illussaarsuarnut kultureqarnermullu aqqutissiueqarfiata nittartagaani septembarip 21-aniit aaneqarsinnaalissaaq. Ilulissani takornariat ataatsikkuullaraangata illoqarfik inorsalertarmat illoqarfimmut takornariat ullormut 1000-init amerlanerusinnaanngitsut Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen aggustimi taama oqariartuuteqarpoq. Ulloq aalajangersimasoq takornariaqarpallaarsinnaasarnera Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep ilisarisinnaagamiuk Avannaani suleqatini ilalerpaa. Umiarsuarujussuit soorlu ima ittoq 3700 sinnerlugit ilaasoqarsinnaasoq 1500 ataallugit ilaasoqarluni aasaq manna Qaqortup avataatungaaniippoq. Taamaattullu tikikkaangata Qaqortumi takornarialerisut malinnaasinnaajunnaartarput. Ukkun isumaqatigaara piffimmut ataatsimut takornariat taama amerlatigisut tikittarnerit taanna peqqinnanngilaq kikkunnulluunniit. takornariammi amerlasoorujussuit tikikkaangamik assigiinngitsutigut sunniuteqartarput. Uku ataat eqqarsaatigalugu nuna aserorterneqartarnera erniinnarakkit nuna asorussooq, taamatut aqutaanngitsumik ateritsigit. Assersuutigiinnarlugu Uunartukkut, Qaqortukuluukkut, taavalu UNESCO-qarfiit allat eqqarsaatigalugit. Aammalu illoqarfiit qeqqanni massakkut isigisarparput, aqqusineq atornagu nuna atorlugu takornariarparujussuit ingerlaarfigiat. Aammali. Quiarterfissaqanngillalluunniit. Takornariartaatit tikittartut amerlassusaat killilerneqartariaqalersoq nunatta isuani borgmesteri isumaqarpoq. Suusaanerusinnaasuuguni. Takornariaqarnermi umiarsuarnik tikittussanik ataqatigiissaarisut suleqatigiilluarnerusinnaasuugaluarpata. Takornariaqartitsinerup ataqatigiissarluarneqarnissaa pisariaqartoq Stine Egede isumaqarpoq. Nunarput taama angitigitillugu, periarfissat amerlatigitillugit, aaqqissuussaanerusumik pisuugaluarutta, taakku umiarsuit amerlassusaat immaqa taanna aaqqissuussaalluarpat apeqqutaajunnaartissaassagaluarpoq. Siammarterlugit piffimmi ataatsimi ataatukkorsuaq tikisinnagit pisartuugaluarutsigit. Umiarsuatigut takornarianut akitsuutigineqartartoq Namminersorlutik Oqartussanut nakkartinneqartarpoq. Taanna qaffanneqarlunilu takornariaqarfinnut toqqaannartumik tuttalertariaqartoq borgmesteri aamma isumaqarpoq. Takornariaqarfinnimi aaqqissugassat ikinngillat. Inerisaasagutta tikikkuminartuusagut pitsaasunik aqqusineqassagutta tamakkuluunniit eqqarsaatigiinnarlugit. Aningaasat pisariaqartittorujussuussavagut, tikikkuminartumik takornariat tikiffissaqartissagutsigit. Aasaq manna umiarsuit takornariartaatit Qaqortumut tikittussat sinneruttut arfiniliupput. Kingullerlu septembarip 20-ani tikissasoq Visit Greenlandip tikittussanut pilersaarutaanit takuneqarsinnaavoq. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassinut saaginnariarta. Russit Ukrainemut saassussereersullu sumiiffinnillu aamma assigiinngitsunik tiguareersullu Ukraine utimut saassussilluni aallarteruttorpoq. Illoqarfiillu minnerit russit tiguagaata Khersonip eqqaaniittut Ukrainemiut tiguaqqitaat annertunngikkaluartut Ukrainemiunullu takussutissatut ajugaanerusut sakkutooqarneq pillugu misissueqqissaartartut DR-imut oqaatigaat. Sorsuffimmit assinnik siammarterisoqaqqunagu Ukrainemi sakkutuut siuttuisa piumasarinikuugaluaraat sumiiffiit pingasut Ukrainemiut tiguaqqissimagaat præsidentip Volodymyr Zelenskyp ippassaani oqaatigaa. Tamannalu nunat killiit sakkunik tunniusseqqinnissaannut paasissutissiissutigissallugu pingaaruteqartoq Danmarkip illersornissaqarnerup iluani Ruslandimut aallartitarisimasaa Carsten Rasmussen DR-imut oqarpoq. Tysklandimi atomip nukinganik innaallagissiuutit soorlu una 2023 apriili tikillugu nukissiutitut atorsinnaassasut nunami naalakkersuisut nalunaarutigaat. Atomimik nukissiuutit ukioq una naatinnagu tamarmik matuneqarissasut tyskit kansleriata Olaf Scholzip sivisuumik aalajangiusimagaluarpaa. Ruslandilli Ukrainellu sorsunnerat gassimik amigaateqartitsilerput nukissarlu akitsoraluttuinnarluni. Atomip nukinganik nukissiutini pingasuusuni marluk ikumatiinnarnissaat naalakkersuisut maanna pilersaarusiorpaat. Naak ukiussamut nukissamik amigaateqartoqalernissaa aningaasaqarnermut ministerip Robert Habeckip aarleriginngikkaluarlugu nukissiuutit taakkua marluk piareersimatinniarlugit ikumatiinnarneqassasut aamma oqaatigaa. Tuluit Nunaanni ministeriunerujunnaartoq Boris Johnson ministeriunertut naggammik ullaaq oqalugiarpoq. Thank you. Thank you. Well, this is it, folks. Thank you, everybody, for coming out. Innuttaasut, tassa tamaanga killippoq. Qujanaq taama ullaaq manna siusinaartigalusi takkukkassi. Nalunaaquttap akunnialui qaangiuppata dronningemukassaanga. Ingerlatitseqqittussamullu konservativiusut siuttuannut nutaamut akisussaaffimmik tunniutissavara. Tamannalumi pivoq, tuluit ministeriunertaavat Liz Truss ileqquusut malillugit dronningemukarpoq, Assinilu uani takusinnaavarput 96-inik ukiulik Dronning Elizabeth assammikkaa. Nunatsinnut uteqqissaagut. Qanoruullu naannginnerani Illeq tassuugu aallakaatinneqassammat pissanganartunillu sammisassaqarpalummat suut qilanaarisinnaanerlugit paasiniaqqaalaariartigu. Noah Mølgaard, minutsialugit qaangiuppata aallakaatitsissagassi piareerluinnalerpusi. Suunngooq ukua pissanganartuutigigisi? Tassa Tunumi piniariat sikorsuarnik assertillutik sapaatip akunnerani pingasuni ingerlariaqqissinnaajunnaarlutik uninngatitaasariaqarnikuusut taakkua tassa oqaluttuartissavagut misigisaannik. Taava aamma naatitanik naatitsisarneq Tunumi aamma maannakkut misiliarneqartoq. Taanna aamma Messengerikkut oqaloqateqarnikkut paasiniaaffigisussaavarput. Taava aamma illussanik titartaasartoq, illutoqqanik eriagisassanik nalunaarsuinermi allatigut suliaqartoq, nersornaateqqammertoq, Inge Bisgaard pulaartutsinnut ilaavoq. Taamatuttaarlu arsallammanngortoq, silami arsaannermut pissartanngorniuttoqarnerani pulaartorissavarput, aamma Kalaallit Nunaat unammisartut qanittumi Kosovomut unammisussaammata tassunga qilanaartuusiilluta. Pissanganaq. Oqareernittut tassuugu tassa silassamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat arfineq-pingasut qeqqa Illeq aallakaatinneqassaaq. Uagullu aqagu takoqqissagatta allamik oqaasissaaruppunga, tungaanut ajunnginniarisi.